«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Кудрявый. Бөҙрә. Кудрявый блогер. Бөҙрә блогер. Кудрявый блогер. Бөҙрә блогер. В Уфе на блогера Илью Варламова напали неизвестные, назвав его Кудрявым. Өфөләге блогер Илья Варламовҡа бөҙрә тип атап таныш булмағандар һөжүм иткәндәр. В Уфе на блогера Илью Варламова напали неизвестные, назвав его Кудрявым. Өфөләге блогер Илья Варламовҡа бөҙрә тип атап таныш булмағандар һөжүм иткәндәр. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».